Ti Masakbayan. Ket ita, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ni, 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 ni. Apayen? Ania ti mapaspasamak kenka, Joy? Aginawakon, Aldrin. Ha? Wen, kayatko ti mangan iti mangga. Ngem awan met igatangko. Inka man gumatang ta makapangpanganak a talaga iti mangga. Ay, awan kuartak. Makapangpanganak ngarud iti mangga. Kayatko ti naalsem. Inka mangkita iti suka idiay kusina. Ta daydiay laengen ti inumem. Ania? Naalsem met la daydiay. Di daydiayen. Aldrin, kayatko ti mangga. Inka dumawat ken ni nanangmo iti igatangmo iti mangga. Awan kuarta ni nanang, isu nga awan intedna. Sapay nagadu ti kayatko a kanen. Kayatko pay ti agsida iti pork chop. Awan ngarud igatangta. Agsidaka laengen iti saluyot, ta isu ti adu idiay likudan ti balay. Libre pay. Diak kayat ti saluyot! Awan maaramidanta, ta awan ngarud kuartata. Ania metten? Inka aginnaw, Joy. Ania't ar-aramidem? Nakatugawka laeng ditoy balkon? Ha! Apay, dayta la kadi mangan ti ammom nga aramiden? Ha? Sige, nanang. No apay a nagisangpet pay laeng ni Aldrin iti sabali pay a mapakpakan ditoy balay? Naimbag koma met no makatulong iti trabaho. Sige, nanang. Innakon aginnaw. Rumbeng laeng. Awan katulongmi ditoy balay. Isu a sika ti aginnaw. Inung-ungtannak manen ni nanangmo, Aldrin. Apay, iti ania a gapu? Saanak la a nakapaginnaw a dagus. Ngem inungtannakon. Ania? Apay man ta kasaritak ni nanang? Saanen. Amangan no ad-adda nga agunget. Bay-am ta kasaritak. Nasayaat a addakayo, nanang. Apay nga inung-ungtanyo ni Joy? Ah, ta nagipulong gayam kenka. Hoy, Aldrin, no saan a makaanus, pumanaw laengen ditoy balay. Apay kadi a kagurayo ni Joy? Gapu ta agpadakayo a sadut. Ket sika, ania't ar-aramidem iti inaldaw? Mapanka laeng makibilbiliard. Dika pay mangsapul iti panggedam. Awan ngarud masapulan a panggedan. Apay, ti kadi trabaho ti mangsapul kenka? Inka agsapul iti panggedam. No koma ta dika sadut nga agadal, nalabit a nakalpaska itan. Ket nalabit nga adda metten natalged a panggedam. Makaumakayo met. Pumanawkami man laengen ditoy balay. Ala, pumanawkayo, ket makaammoka metten iti biagyo. Cardo, kumusta ngata metten ni Joy? Diak makontak ti cellphone-na. Saan a siak ti pagdamagam iti dayta, ta agburek laeng ti darak. Awanen bibiangko iti sukir nga anakmo. Anakmo pay la ni Joy, isu a tulonganta koma. Kasano nga agnakem no panuynuyam met iti aramidna? Agasem dayta, imbes nga agadal, ngem nakitaray ketdin iti awan serbina a tao. Uray pay, agdanagak latta kenkuana. Amangan no mabisbisinan ti anakta. Nasayaat met no kasta, tapno makaamiris. Ket diak kayat a tulongam ni Joy. Ta no aramidem dayta, dusaenka. Ania? Hello? Hello, Tita Edna. Nakaawagkayo man? Wen, Ana. Nasarakam kadin no sadino ti ayan ti gayyemmo, iha? Wen, Tita. Idiay balay ti boyfriend-na. Ammom kadi no sadino? Wen, Tita. Imbaga kaniak ni Joy idi dinamagko. Mabalin kadi a kuyogennak iti balay diay boyfriend-na? Sige, Tita. Ibagayo laeng no kaano. Basta awan klasek, a. Sige, iha. Ket agyamanak. Bye. Naimbag pay ni Ana, ta nagaget nga agadal. Ngem ni Joy, sakit ti ulo. Ania met daytoy immakaranta, Aldrin? Saanak a komportable ditoy. Kalapaw ti pagnaedanta. Sa ket kataltalonan pay. Naimbag ditoy, ta saanta nga agabang. Awan agnanaed ditoy kalapaw da Uncle Kaloy. Isu a data laengen. Ngem Aldrin, diak kayat ditoy. No dimo kayat, agawidka laengen idiay balayyo. Ha? Apay, saannak kadin nga ay-ayaten ta kasta ti ibagam? Kunam met a saanka a komportable ditoy. Di agawidka laengen idiay balayyo. Ay, saan. Ay-ayatenka. Ket dika kayat a panawan. Nasayaat no kasta. Ala, aglutokan. Mabisinakon. Adda innalata a bagas ken sidaen idiay balay. Daydiayen ti ilutom. Saan a bale, ta adda met kaldero ditoy. Ken asideg ti pagsakduan iti danum. Diak ammo ti agluto iti kayo. Ala, isaganamon ti ilutom, ta siakon ti agpasged iti kayo. Nagmayat met gayam ditoy kataltalonan. Nga uray kalapaw laeng daytoy ayanta. Ngamin, presko iti mata. Pasig a berde ti aglawlaw. Nasayaat met ta magustuam gayam ditoy. Naimbag ditoy, ta awan ti mangmangngegko a sermon. Sabagay, a. Ala, maturogta ketdin. Mayat ti maturog iti kastoy nga oras. Ay, sabagay, uray siak. Kayatko met ti maturog. Ala, agiladtan. Maturogta ketdin. Nangruna ket mayat ti angin. Medyo nalamiis. Ay, wen ngarud. Saguyepyepenak a talaga. Immayak, ta umayka awisen, Aldrin. Mapanta makiburas iti lubias ni Nana Carmen inton bigat. Agburas iti lubias? Wen. Kunana a mangkitaak kano iti kaduak. Isu a nalagipka. Dagasenta metten da Ilyong ken Andoy. O sige, umayak. Sige ngarud. Masapaka inton bigat nga umay, a? Wen, masapaakto. Ala, inka nagtrabaho. Tapno dika maladaw, Aldrin. Sige ngarud. Agawidakto inton aldaw, isu nga aglutoka, a. Wen, ala, inkan. Sapay masadutak koma nga agtrabaho. Inka ketdin. Agtrabahoka, tapno adda igatangta iti kanenta. Ala, a. Agawaam ti agpuros, Aldrin. Agtugtugawka met latta ditan. Amangan no makitanaka ni Nana Carmen ket agunget. Nagbara met ngamin. Saan a bale, a. Nakakallugongka iti silag. Ala, ituloymon ti agtrabaho. Sige man laengen. Aggagetka, tapno makaulitka manen a makitegged ditoy. Ta no ipakitam a sadutka, ay awan a, saankanton a makaulit. Wen, ituloykon ti agtrabaho. Agawidtayon a mapan mangan, Aldrin. Agsublitayo inton ala 1. Wen, Pedring. Ala, intayon a, tapno ditay maladaw. Sige. Dika maladaw, a. Rumbeng nga ala 1, addatayon ditoy garden. Wen, saanakto a maladaw. Hoy, Aldrin, apay a nagiladka metten? Inkan iti trabahom, a. Maturogak laengen. Nabannogak itay a nagtrabaho. Saanka ngarud nga agtrabaho? Ag-half day ka? Wen, kayatko ti maturog. Ngem sayang met ti matgedam ita a malem. No bigatto manen, a. Ala, ta maturogak pay. Dikan sumanaw. Ditoy gayam ti balayda Aldrin, kabsat. Sika kadi ti inana? Wen. Siak, Misis. Apay, asinoka ken ania ti masapulyo? Siak ti ina ni Joy. Ket ni Ana daytoy kaduak. Gayyem ni Joy. Kayatko a sarungkaran ti anakko. Isu a nagpakuyogak ken ni Ana. Ay, anakmo gayam ni Joy. Ay, awandan ditoy balay. Pimmanawdan, ta dida kayat ti kanayon a masermonan. Ha? Napanda nagnaeden idiay kataltalonan. Ania? Ay, binaybay-ak idan tapno agnakemda. Dida kayat ti paisuro. Diay anakmo, no ibagak nga aginnaw, nakamisuot. Apay, kasdiay kadi ti insursurommi diay anakmo? Ha? Isu a nasayaat met a pimmanawdan ditoy, ta di ket isu pay a pakpakanen. Ania? Masuronak kadakuada. Nagpadaanda nga awan ammona. Awan pay pakaay-aywan kadakuada. Kabsat, sadino a talon ti pakakitaanmi kadakuada? Kayatko ida a makita. Sige, dumngegkayo ta isurok kadakayo. Daydiayen, Tita Edna, makitakon ti kalapaw. Ay, medyo adayo met gayam ti kalapaw nga ayanda. Ay, maanusan kadi ni Joy ti agnaed ditoy? Nagadayo. Wen ngarud. Ania metten daydiay a gayyemko, ta nagsardeng ketdin iti panagadalna, ket simmurot iti boyfriendna. Naimbagka pay, Ana, ta agtultuloyka latta iti panagadalmo. Wen, tita. Addaanak met iti boyfriend, ngem nagagetkami nga agadal. Ngamin, adda arapaapmi iti biag. Kasta ti nasayaat, iha. Ituloyyo ti aggaget nga agadal tapno mas nasaysayaatto ti masakbayanyo. Joy, kumustakan? Ha? Ni, Mama? Ania ti kaadayo ditoy? Ditoy ti pagnanaedanyo? Ay, unaykan, Joy. Maanusam ti agnaed iti kastoy a kalapaw laeng. Ania koma? Naragsakak, Mama. Ngamin, kaduak ti lalaki nga ay-ayatek. Ayan ti boyfriendmo? Adda dita uneg, nakaturog. Ania? Apay, awan trabahona? Nagtrabaho itay agsapa. Napan nakiburas iti lubias. Ngem nabannog kano isu a saanen a simrek pay. Isu a dayta, naturogen. Ay, awan nasayaat a masakbayanyo no kasta laeng, Joy. Agawidkan idiay balay, ket ituloymo ti agadal. Naragsakak ditoy, Mama, ta kaduak ni Aldrin. Ania? Ikkandak laengen iti kuarta no kayatdak a tulongan, Mama. Ta diak kayat ti agawid idiay balay no diak kadua ni Aldrin. Adda kuartak nga inted ni Mama. Inikkannak iti 5,000. Ha? Nagsayaaten? Uray saanakon nga agtrabaho, ayos latta. Agtrabahoka koma latta, a? Saanen. Saan a bale. Ta adda met dayta inted ni Mamam. Agtrabahoka latta, Aldrin. Iti kasta, saanta a maawanan iti kuarta. Nangruna ket agdadagsenakon. Kasanon ngay ti panagpasngayko? No agpasngayka, inkanto agkiddaw iti tulong ni Mamam. Imposible a dinaka tulongan. Ania? Wen a, baknangkayo met. Isu a tulongannatanto ni Mamam. Ay, diak ammo nga agnanaed gayam da Aldrin ken ti kadendennana idiay kalapawko, Manang Loreng. Ay, uray siak. Diak ammo nga idiay gayam ti napananda nagnaedan. Dinadaelda ti kandado ti ridaw. Ti diak pay kayat, saanda man la nga impakada. Ania? Ay, unayen dagidiay a tattao, ta dida man la nagpakada. Apay ngamin a pinapanawmo ida idiay balayyo? Isuda ti nagdisnudo a pimmanaw. Ngamin, dida kayat ti kanayon a masirmonan. Apay ngamin a kanayonmo ida a sirmonan? Masuronak ngarud. Ta awan la ngaruden ti trabaho ni Aldrin, ngem nangisangpet pay laeng iti babai. Ania ngarud ngay? Anusam a, ta anakmo met ni Aldrin. Ay, diak makaanus. Innak man ida kasarita. Sige, ket bagbagaam ida. Ne, dakayo met gayam, Angkel. Diak magustuan ti inaramidyo. Dikay man la nagpakada, ngem nagnaedkayon ditoy kalapaw. Masadutak ngamin a mapan pay la idiay balayyo, Angkel. No kastam la a sadut, Aldrin, Awan lat' ammoko no sumayaat ti biagmo. Ania kadi a talaga ti ibagayo? Ta immaykayo, Uncle. Umayko ibaga a palagdaem toy kalapaw. Tapno inton panagbabagyo, saanto a maitayab ti atapna. Ania? Dakayon a? Ammok aya met ti ar-aramidek. Inka mangpatpat iti kugon, ta isu ti pagatepmo. Diak kabaelan nga aramiden dayta, Uncle. Ala, no dimo aramiden, makaammoka ngarud. Agawidkaminto idiay balay no panagbabagyo, Uncle. Ay, sikan ti kasasadutan iti amin a sadut, Aldrin. Adtoyen ti sueldo ni Aldrin iti panagpurdiana, Joy. Awatemon. Agyamanak, Pedring. Ayan kadi ni Aldrin? Napan nangala iti pakpako idiay igid ti karayan. Laukanmi iti kamatis. Siguro, paumayen daydiay. Ta itay pay aldaw a napan. Ay, Joy, imbag man ta magustuam ni Aldrin, ket sadut a tao. Ay na, adda panagbaliw ti tao, Pedring. Sabagay, a. Ala, a. Sapay koma ngarud ta agbaliw. Joy! Ay, adda ni Aldrin. Garanggandiangka met a babai, ania? Ne, ne. Apayen, tinungpam metten, Aldrin? Ne, apay nga dinanognak, Aldrin? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Natibker nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.